Solam kol ni nau ahung so jin. Hello guys, tuni nikho hi Molnom KCC pate hon kum lhunna khut thim ahin, chukit le kisuhhalna kina program en kong jong kaso khom diu dan ahi. CC jo an la tauvin. Alian be sui lo a no. Abana chaksanga tuni me ding bongsa mepo na. Sijou toh. Che atui se khat ajaovin ipi ding ham. Che. Che hi khut thim chu. Khelin. Abana che pun khona. Vevo tucha jong ajaovin, tucha in. Abanin khalei khakeh toh sena na. Abanin khakeh. Kei hin tu hi che. Hoi vang hoi poi. Jong le. Hoi se le. Che koi bol ham jong hoi se le. Pa Sotang ham a. Che hoi se le. Abana en chang hi. Ni la di. Bana pate ho chang si he. Tua hi mi akinga lai tah ahin. Mi kinga khom lai tah ahi. Ala che la koi tu kita. Hoi e che. As kisim ham a. Bung, kere, secretary pa. Na da lo, na be pa ka sa ko ri so. Na be pa. Che. Khut thim. Pate ni ang khut thim an choi han nin. Ai, sabom. Sabom ding dan nin, kichoi ta. Ha pau. Ta mai phu ha. As, hoi e, hoi e, hoi e. List kile la lai dan e. Gang. Bengkong khut thim a ringa an choi uvin. Che, tua bengkong khat bou hi na. Hoi e, hoi e. Kigot tup phat dei tan kache ding tauvin. Lim kila ding tiu e. Molnom Christian Church Pate Night na. Speaker, Pastor Lattinlal, CC Purgambi number 1, 13 December 2025. Pate ho, lim a, kagihung lai tau he. Lam chu no, nom ta. Lam pe sa na upan lo na. Guys. Taona man ding phat nei te. Kamang chai tauvin tua hi. Gari a kaldoh soh tan ready tai. Hi, amun kalhung tan, turf ground chu. Gari kikham e. Che. Gal a kan kap ne. Guys, gal lo no te. Ground sung lo ni. As, na pau kichep nung ve na. As, na sare tu tele na. Ga da dra. Nanu nan jui vang jeh pachat mong mong e. Ball pe thei lou ding a, i gin mo hin tu ya hi ka Messi ka Ronaldo. Wo sa re. Kan sa. Na betra. Ama i team to ka pe khom ji ya. Team na se. Chulai hi. Kicholna hi. Lai. Hema hi team kaina ho, ti e kikana. Bol cha re. Tunia pate hung lou chu. Lenlai chan. Adi chan e. Lenlai chan. Gampam a um pate ho jouse jong. Khuve le. Hitabang nikho ahung kiman kit. ding le pang tei dingin hung kigo vo. Message na. Kipa me, ama kona message pate ho. Hiche ground mun chu hi. Kitheina ding ground mun chu hi. Kyo. Joshua group ho sisi. Anal le speaker an choi. Tahi guys, ka kigung tan. Boot ka kiboi tan. Hitin. Chiang chui thei na. Ipi na kine na. Tuni keiho group hi atheng koi. Hung kipan ding tan. Hai hai, keiho group hi akang. Kipan te, kipan te. Abana player, abana kichino. Minute 20 chai chai le. Tuta chun. Goal khatna pe Pavin. Noah te 1. Abraham 0. Abraham, good check. Goal! Noah 2, Abraham 0. Abraham te point. Earbud na mu kha vang. Pa te hung kal suno. Pa chu la ni hai, pa ni ka ti ni ki long ye, ki pa pa lo. Ha. Ki ni acha. Mon ta ni ke ma le, pa sa ni lo khom ke le, bol, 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 bol. Ka ki long le. Chule, chule pa se ku lo ni, lo ni ki bu ni. Ai, sa ni lo ma ki bu sa ni lo ki nei ni le. Tuni a kichim nom thei lou diu. Pa te ni pui a kichim nom pa, kai u he ti jong kichim lou he. Abraham te, kiging le, kiging le. Lungneo le ni cha pa, bol, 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 mai na sa pa, bol ke le, ale, bol ke le, bol, ai, ai, ai. Mai pa mai na, ki pa pa hin tin, pa chung su za ni na, pa na, ki pa pa chung su za. Ha, pi ro ta. La sa ti sa e, mai pa, an le ke, a. Guys, tu chu keiho ka kichem uvin. Keiho in sagi ka khung uvin. Langkhat ten gup ka khung uvin. Eiho ati pi te, he so jang. Noah. Noah group in sagi ka khung uve. Abana langkhat ho jala. Mosi. Mosi ho hin gup ka khung uve. Anopna khat chu min na, ni party ho. Kumsi le gulnop ti tau te na. Houbung sunga party ho jouse na. Hita chu, kichim khom a hi na, ha le an pu so khom po, so khom de. Chukit le, tuni, lengkhom dong ni le, grass set na, kot thim a jong chu. Hung kibol de ti chu kan hesa a ka. Tua hi ahan ho kichim e. Ahan ho hi ta. Chu ahan ho. Okay. Ban ve kit tau ta. Ahan ho na. 50 Chunglam, kum 15 chunglam ho hi. An ho sisi. Finance pu jong kipa la pang e. Bas. Si han ho pha ni a. Next ground a kichim tauvin. One, two, three. Next up, Pa Thangkhulin le Pa Lun. Pa Sothang le Pa. One, two, three. Acha. Amane, amane, thile. Come first. Pa Kamsen Pede, Pa Thangkhulin, one, two, three. Draw se tai, draw se achu. One, two, three. Go. Pa Lulun, Pa Lamkhulun, Pa Thangkhulun, Pa Thangkhulun, Pa hi, Pa Thangkhulun, goal nga kit ding. Ape khel ta. Kikan ba, ape hon ape kilo le, le min la no ba bu chu. Na ho na thang pe the. Na min la, na la to kan su, a jo la le jing le. Ai te mo, bu chu le kin pa sa de. Ai ama. Akal kalut tai. Two, three. Akia ko. Hola lai, bol, hola lai. Hola lai, hola lai, bol, hola lai. Hold ta, hold ta, hold ta. Malina hold te. Alung na sim lo e. Ai. Mate. Amu ta, an pe kit ta che. Go! Save, save, save. Chubal bal, chubal bal. 60, 70. Phadam te he, kipan ven, kipan ven. Ahai, ahai. Pungka ni mi pia sa diu chu. Final kiti vang chu chu e, pu jat sa hin bol hai thei jing in. Pa khum ni thang in nom ta in. Mat lo phamo a na mo mat jing e. Pa Henglep sa pa ne ngamin minus ana pen. Sa. Pa Milalin a khen khel tan. Upa Mangneo. Jingkah a kona lamkai hon nang na buipi a nang ho lai kisa vaipai ei tan. Kivaipai ni lhum ei tauvin, Pa Mangneo nang lhun le nang kibung sa nung pei pei to. Referee ging lapi jep goal ta. Ai ta tunia play. Nang jeh a naloi ho na la lei tan. Tua nang hapan na jal a nan jo ngai e. Khen tak! Goal! Number 3, number 3 kidona matha tan mang thang to ma mai tan tin. Pa Milal. Pa Milal in out. Langa na pe do tan to hi Pa Thapul in minus en bol in. Pa Thapul hi la mun. Kichai kit dan tan. Ka kili am kiti kichai o ki khate. Gamla jong gam gil men cha. Hello guys, tua hi ka kichai uvin pung 3 aval tan na. Ka book nau chu pung 3 taka ati uvin na. Ka che ding tauve, hung kigong doh so tauvin. Upa he hem jong hung doh te. Ama hung pon tho ke. Enge, enge. Cha to hung pon doh. Tuisa. Thangin. Me po hi ri ra ni. Tuni chi he. Me che. Upa Ngamsei in, Pathen henga thangvahna. Tuni enkol ho toh lhanna khat nei intin. Pathen henga sukhana bei vela pata, khuti ta hahsatna tah kikhen louva. Damsel a ilai in hung uva Pathen in. Tua enkol um thei dinga in jal uvin kipa thusei na toh. Enkol lhanna khat nei le phante. Tu tan le, ti dan dan bai. La bai ni. Tahi, an neh ding lai tai. Finance pun an kila te. Abana JMS secretary pun an kila e. Abana an neh ding, hung kigong te. Step khat hin. Pon to ne. La, no ni dani mas me. Kila bol re to. Oi, ha bol. Ha bol. Kan thang koi pit ra, ka ong hi e. Okay. Na tam de na long. Na so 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 pha jing e. Tahi, lai a kidinga, bu kila hin. Bana me so na. Kaya he. It's my turn. Pharita. Okay. Oi, ai, ne re pele. Ko ne kila atan. Lal mama in tan. Ko. Kamu kha lo so. Ai, kimu. Niang. Ai, he gang to. An kan ya ko man ne. Gang, gang. Like and bold. Okay. Bukan ni. Min. Me tuina. Tabanga tuni gol jo lal keu hi. Pilung gel ne ya. Ahoi, ahoi. Ahoi na. Ayo kichip chu mi khat lal ding mi khat jo ri ana. Alal jo. Hane o, hane o. Ha, ani kichai tan, tua hi, in langa che phat ne. Muntina um, sopi u le nao. Have jouse ichi channel hi. Hegin Metri kan thei ni khu hi. Chi hi hung kibol channel hi. Lungset tan like, share, subscribe and enable peh ding jong tina kahung nei kit ahi. Lungset tah in hiche channel hi promote nei bolpeh uvin, support nei bolpeh uvin. Chule achaina chai teng in na ve ding jong tina kahung nei e. A video se, bye bye. Mangpha.